Preghiamo oggi per le persone che si occupano di seppellire i defunti. Oremos hoy por las personas que se encargan de Questa sepultar pandemia a los difuntos è una en esta delle opere di pandemia. misericordia, Es una de las obras de seppellire i misericordia, defunti. sepultar a los E non difuntos. è una cosa gradevole, naturalmente. Naturalmente no es Preghiamo una per cosa loro perché agradable. rischiano la vita Oremos por ellos porque di arriesgan sus prendere vidas il contagio. que pueden contagiarse en cualquier momento. Siete stati con Cristo sepolti nel battesimo e con Lui siete Por el risorti bautismo fueron sepultados per la con fede e Cristo la y potenza con di Él han Dio resucitado che porque lo ha han risuscitato recibido y dai morti. creído la fuerza de Dios que lo resucitó. Aleluya. Gesù parecchie volte, soprattutto nel suo congedo, Jesús varias veces y sobre todo en la despedida de sus apóstoles habla del dice: mundo. se il mondo vi odia, sappiate che prima di voi ha odiato me. Ahora les dice, si el mundo los odia es porque Parla antes dell'odio ha odiado a mí. che il mondo Habla ha avuto con claramente Gesù del e odio, avrà con noi. del mundo que tendrá odio hacia nosotros. E nella preghiera che fa a tavola con i discepoli nella cena, En la oración que chiede al hace con los Padre che discípulos non en la tolga mesa dal durante la mondo, cena, les pide al Padre que no quite a sus discípulos del mundo, difenderlo dello spirito del mondo. sino que los defienda del espíritu del mundo. Credo che noi possiamo domandarci qual è lo spirito del mondo. Creo que nosotros podemos Cos'è questa preguntarnos cuál es el mondanità espíritu del mundo, cuál es la di odiare, mundanidad di capaz distruggere de odiar, de Gesù destruir e a i suoi Jesús discepoli, y a sus discípulos. anzi di corromperli, Es más, de di corrompirlos, corrompere la Chiesa. de corrompir la iglesia. Com'è lo spirito del mondo? Cosa sia questo? ¿Cómo Ci es el farà espíritu bene del mundo? ¿Qué cosa pensare. es esto? Nos hará bien pensar en esto. È una proposta di vita. La mondanità. Es una propuesta de vida la Qualcuno mundanidad. pensa che mondanità Alguno è fare piensa festa, que la vivere la mundanidad es hacer fiesta, No, vivir en la mondanità fiesta. ma No, può no es essere esto. questo, ma non è Puede questo. ser esto, pero fundamentalmente no es La esto. mondanità è La mundanidad es una cultura dell'effimero, es una cultura de lo efímero, una cultura dell'apparire, es la cultura del aparecer, maquillage, del maquillaje, una cultura del oggi sì, domani no, domani sì es una e cultura oggi del no. hoy sí, mañana no, después sí. Ha dei valori Tiene valores superficiali, superficiales, una cultura che non conosce fedeltà, una cultura que no perché conoce cambia fidelidad, secondo le porque circostanze, cambia según las negozia tutto. circunstancias, negocia todo. Questa è la cultura mondana, la cultura della mondanità. Esta es la cultura mundana, la cultura de la mundanidad. E Gesù insiste di difenderci con questo e prega perché Y il Jesús Padre insiste que nos ci defendamos de difenda di esto. questa Ora cultura para que el della Padre nos mondanità. defienda de esta cultura de la mundanidad. È una cultura del usa e getta Es una cultura del secondo toma y conviene. tira, usa y tira según lo que convenga. È una cultura senza fedeltà, non ha delle radici. Es una cultura sin Ma è un modo fidelidad, di no vivere, tiene raíces. Es un modo de vivir. un modo di vivere anche un modo di vivere di tanti che si dicono cristiani. Es un modo de vivir, incluso es un modo de vivir de Mondani. muchos que se consideran cristianos y que son mundanos. Gesù nella parabola del seme che cade in terra dice che le preoccupazioni del Jesús en la mondo parábola de la cadono in semilla terra que cae en la tierra ahogano la dice que parola las di Dio, preocupaciones del mundo non la lasciano ahogan crescere. la palabra del Señor y no la deja Paolo crecer. ai Galati le dice: voi eravate schiavi
Pablo a los Gálatas les dice que ustedes eran esclavos del mundo, de la mundanidad. A me sempre, sempre colpisce quando leo A mí le siempre me ultime impresiona pagine del siempre libro cuando del leo padre de Lubac, las últimas páginas del libro del padre de Meditazioni Lubac, sulla Chiesa, las meditaciones sobre la iglesia, dove parla proprio della mondanità spirituale donde e habla dice en che las il últimas páginas sobre la peggiore dei mundanidad mali che espiritual può y donde accadere dice alla que el Chiesa, peor de los males que puede e non suceder a la esagera, iglesia es poi la dopo mundanidad y no exagera. dice qualche Y male, después dice sono algunos terribili, dice males questo è il son peggio, terribles, la pero este es el mondanità peor, spirituale, la perché è mundanidad un'ermeneutica espiritual, di vita, è porque un es una modo di vivere, hermenéutica de vida, anche un porque es modo un di modo vivere de il vivir, cristianesimo. incluso es un modo de vivir el cristianismo. E per sopravvivere davanti alla predicazione del Vangelo odia. Y para sobrevivir a la predicación del Evangelio, odia, asesina. Quando si dice dei martiri che sono uccisi in odio alla fede, Cuando se habla de los mártires que han muerto por odio a la fe, se è un refiere a problema esto. teologico l'odio, ma Es un problema non teológico el erano odio, pero la la mayor maggioranza è la parte mondanità es che porque odia la la fede e mundanidad li que uccide, odia a la fe come ha fatto y con mata, Gesù. como han hecho con Jesús. È curioso, la mondanità, qualcuno può dirmi, ma padre, questa è una superficialità di vita, Alguien me puede non decir que, ingagnatevi. Padre, la mundanidad es una La superficialidad mondanità de vida. No nos è engañemos. niente di La mundanidad superficiale, no es ha nada de delle radici superficial. profonde, Tiene sus raíces profundas. radici profonde. Tiene raíces È profundas. camaleonica, si Es cambia, va como un per camaleón que cambia. Va por circostanze, aquí, por ma allá, la de acuerdo a las sostanza è la stessa, circunstancias. Pero la una sustancia es proposta la di misma. vita Es una propuesta de che vida entra dappertutto, que anche ha nella entrado Chiesa, por todas partes, la incluso en la mondanità, iglesia. La l'ermeneutica mundanidad, mondana, esta il hermenéutica maquillaggio, mundana, este che tutto maquillaje, si trucca que todo se puede per aparecer essere così. para ser así. L'Apostolo Paolo venne ad Atene e lui è rimasto colpito El apóstol Pablo fue a Atenas y se quedó impresionado cuando vio nell'Areopago en el tanti Areópago monumenti ai dei todos los monumentos de e los lui dioses ha pensato di parlargli di questo, ma voi siete un popolo y él religioso, pensó io de però hablarles de esto. ma Dijo, ustedes son un pueblo mi religioso, attira tienen l'attenzione a este quell'altare, Dios. Y dijo, me llama la al Dio atención ese ignoto. altar, E al questo che io Dios conosco vengo a desconocido. dirvi chi è. Incominciò a Yo lo conozco predicare a il este Vangelo. y vengo a Ma quando anunciarles. Y arrivò así comenzó a anunciar el Evangelio. alla croce e la resurrezione, Y cuando llegó a la cruz y a la si resurrección, scandalizzarono e se ne se andarono. escandalizaron y se fueron. La mondanità, c'è una cosa che non tollera, lo scandalo della croce. La mundanidad no tolera una cosa y es el escándalo de la cruz. No la tolera. È l'unica medicina contro lo spirito di mondanità. La única medicina contra el espíritu de la mundanidad es Cristo muerto y resucitado por nosotros. Escándalo y locura. E per questo, quando l'Apostolo Giovanni nella prima lettura Es por esto que el apóstol Juan en la primera lectura, cuando toca el tema del mundo, dice, la victoria contra el mundo es nuestra fe, la única, la fe en Jesucristo muerto y resucitado. E questo non significa essere fanatici. Y esto no significa ser Questo fanático. non significa Esto no lasciare di significa avere dialogo dejar con de tutte le tener persone, diálogo con todas las personas, dalla convinzione di sino fede, lo tenemos que dallo hacer desde la scandalo convicción de della la fe, croce, desde el escándalo de la dalla cruz, stoltizia di Cristo desde la locura de Cristo e anche dalla vittoria di Cristo. y también desde la victoria de Questa è la Cristo. nostra vittoria, dice Giuseppe.
Giovanni, Esta es nuestra victoria, dice la Juan, vostra fede. vuestra fe. Chiediamo allo Spirito Santo in questi ultimi giorni, Pidamos al Espíritu Santo que en nella estos novena, últimos días, incluso en la novena, lo Spirito Santo, ultimi giorni del tempo pasquale, pidamos al Espíritu Santo en estos últimos días del tiempo pascual cosa è que nos ayude mondanità a discernir e qué cosa cosa è es la Vangelo. mundanidad y qué Non cosa es lasciarci el ingannare, Evangelio. Y no nos dejemos engañar, perché il mondo ci odia. porque el Il mundo nos mondo ha odia. odiato Gesù. El mundo ha odiado a Gesù ha Jesús pregato y Jesús perché il Padre ha orado para que ci el Padre difendesse a noi nos dallo defienda spirito del mondo. del mundo, del espíritu del mundo.